Tu lamaknyo. Panjang umua lo tu, ah. Ya. Makan salasai mandoa. Usaro. Usaro bulan puaso. Kampuang Tangah. Kampuang Tangah, Sungai Pasak, Kecamatan Pariaman Timur, Kaum Suku Tanjuang. Ini makam pelawak, makam kita lihat. Para dunsanak nan lah takubua di siko. Imam Nuali. Itu kan Imam Nuali. Imam? Imam Nuali. Nuali, ya? Ya. Nan ado. Sorry, sorry. Ko sadang makan puas makan dek nyo. Tadi baru salasai mandoa. Ko ungku labai, urang tuo, urang mudo, induak-induak, nan gadih, sarato yang bujang-bujang sadang.